Thaina mamangayda yamna phajaraba singpa turelna ikoi koisinduna leiba leibak ama leirame. Leibak aduda yamna sauraba matik mayai leiraba turel achauba ama leibak tugi mayai maktada selamme. Turel si thaina dagi hauna lamdam dugi ahal laman lai hakdagi yamna mahi mayai kalaba turel amani haiduna sahi kudingi makhoina ngamjaba athen pot haira leina singba kaya marum langduna turel dugi lai aduda hek katlamme. Asumna tawbasina makhoigi leibak tu khunjaw leisauba amadi nunga yaibi marang kaina panba leibak ama oiduna nunga yai phana palamme. Leibak adugi ningthausi asuki matik yamna inak khunba mabudi marosing leiba minungsi yamna sauba leibak adugi praja miyam gidamak yaifana bata khanjaba ningthau amani. Mahaki masada pongjaba saujaba karisu leite. Matam leiba khibikta isam samba praja amagum leibaki awa nungai awat apa kaya marum tathok tasin tawduna leiramme. Magi asigumba mataw sina miyam pumnamakna mahakpu yamna pamnei mahaki minglen tabu sonaramme. Adubu masigi ona tainavada maza ibungo na siyambadi yamna pongja saujaba ma mangairi haiduna satpa midane. Mahakna kanagumba amatabu usitpa kiba leiramde. Taibang miyoyba dilareduna koyum layam phauba mahakna akiba usitpa leite. Sahi kudingi makhoina khunjaw leisangnoba haiduna turelgi laida athenpot kachaba asi phauba mahakna yamna yaninglamde. Lai haktaktagi taruklaba sanabi mag oiba tarabasu mahakna magi mathamoida thajaba ngamlamde. Adubu mapabung ningthau amadi khungi ahal lamansingna taunariba thabak oibana mahakna su karisu haijaba ngamda adum inba tarammi. Sakta suda yenglabadi maza ibungo lesemba muk phajaba mahak muksung phiral saba matik manga leiba misakti leibak aduda ani sude. Laisa makhaina su mahaktabu pamnarami ngaunarami. Nongmagi numit amani ningthongna mahaki aphauba manai amaga loinana leibak tugi akoibada yengsinba laklammi. Makhoina asum lakpa matamda turel asaubana leiriba adomda yoksilaklammi. Matam asida makhoina turel adugi isingdu hanaga manadaba maongda ahongba khara uba phanglammi. Mataw asida ningthongna hairammi. Ipu, karigino turelgi isingsina masu olibase. Ising ingawoi kariyoi nate masibu phattaba tarakadabagi khudam sangdam piribra. Iningthau sana pukningdu amukta tapthabiko leibak asida awaba tagadaba leirabadi turelgi isingsi amuba masu oina selakani. Turelgi laina sauba oiragana isingi selsi ireinaina asauba ithakka loinana sendawribani. Adubu ising asina ingaw oina seliba asina takpadi kumsi sahigi oina turelgi lai haibadi lairembi imada haikat laikat tamduna athenpot kagadaba matamtu kumja masing yamsilakre haiba taklibani. O adudi ipu athenpot langduna haikat laikat tamjagadaba numit aduna karamba matamda tarabage. Iningthau madumakti nanaina po aihaksu khangjadri. Adubu horensi irat thongni tawjaraga ima lairembiga sangtainaduna lairembi imana pamliba numit pungjadu nanaina pu aihak hangjaraklage. Aduga iningthogi maphamda amuk paudamjarage. Mataw asumna numittu haukre mathangi numitni amaiba ahaldu ningthogi sanak konungda laklammi. Maza ibungo lesembasu mapabungga punna magi phambalda lengsinduna leiramme. Ningthongna amaiba uvada taramna koksillammi. Lairembi duga kari wari sanaraklabage haina hanglammi. Amaibana tapna khumlaklammi. Iningthau ibungo lairembina haibirakpagi matung inna handakki kalen tha asigi humni panba numit asimaktada mahakidamak aikhoina ngamjaba sillamduna haikat laikat tamlao haina takpirai. Aduda iningthau wahaidu makha taba nangdringai ningthauna pakatna hairammi. Aduda kari tawrapa ipu hayune. Iningthau ibungo lairembiduna haibirakpada handak haikat laikat tamba asidadi ayat apan khurau khara thango haibale. Aduna ayat apan leitanaba ningthina amadi yamna section na honara u haiduna takpirai. Ipu kari wafam none hariba sibu kanana karigidamak ayat apan pigadawribano. Iningthau madumakti lairembina haibiraktre. Hariba tanja asimaktada maza ibungo lesembana hairammi.
Ipa ibungo, ipu amaiba. Aikoina karigino, aranba lambida asum khong thangjinduna lariba sibo. Turel sida aikoina sana thaknaba, athen pot kaya ama langduna, haikat laikat tamlibani do haiduna. Tauriba se, aidi kaya yajaningde. Turel sida yam kraba sana lupa mayam ama, irol lungda luptuna lari haiba wafam se, aikoi pumnamakna khangnaraba ngaktane. Thainagi ahal lamasingna, mabuk phatmandabadagi, sana lupa mayamdu lokthokigani khanduna. Turel sida lai lai haina hajillibani. Aduga lai da athen put kagadabani, adu tawgadabani, ada tawgadabani, pangai da hajilbani. Mado aidi thajaba ngamde. Mahaki wadu tavada mapaning thongna sauna hairamme. Hai, karino nangna hairibadubo? Ha, karino haiba? Nangi phattaba wakhaldo amukta lokthokko. Maduna lamjinglaga laibakse nahak thakta awaba tahanganu. Amaiba adusu mateng pangsinduna hairakhe. Mazai pungo, ining thongna hairiba wafamsi asumba wafamne. Adumna tingkhet laikhet piganu. Turel lairembi lai haibase asengbani. Karigumba matamda thainadagi satnarakliba satnabisi tugayge haina khanbiganu. Adubu laisembadi mapabung amadi amaiba ahal makhoi anina hairiba wadu tade magi thokpa mana ningkhibadu tawgani haina khalamme. Tasengna makisu maza ibungo laisembana hanadagi hauna sel pithoktuna leibaki lamhenba mioi kayamarum nektuna thamlamme. Mahakna turelda lairiba sanalupa mayamdu nongmadi soidana mag lokhatke haina khalamme. Aduga handakti matang asida laisembana matang sapsare haina khankhre. Matamna asum hokibana lairembida athen pot katnabagi numittu nongma khakta ngaisilakle. Numit adugi numidangni thabal mangalna numit adumadi ahingi matam oirabasu pungan ngalamme. Matam asida laisembana mahakna nektuna thamliba kutpuduga loinana haina kibaki matung inna mafam amada thengnaramme. Mahakna mahaki kangbududa hairamme. Maruk maya ngasigi ahingsida turelgi irol nungda lairiba sanalupa mayamse ngamnamak lakhutkadabani. Aduga hayengi numit asida laibak miyamna athenpot karakpa matamda makhoina lai lai haina thajanaribase aranba wafamni. Sanalupa mayamsi thainagi ahallamansingna tureldagi lokthokpa ngamdanaba haijilambani haibu utkadabani. Makhoi ayambana laisembagi wafamdu yarammi. Aduga yaningdaba makhoi kharasu yaurammi. Adubu laisembana sel mayam ama piraba aduda makhoisu thabak asi tauba tarammi. Asum taubana makhoi punna turel tamna laklamme. Aduga thinthaba taudana turelduda kumtharaduna iruppa yaw khutlaina singkhatpa yaw sanalupa kayamarum lokhatpa hauраklamme. Sanalupa mayamdu ubada laisembadi mahakna khanjaba mahakna ningjaba thunglagani leibak miyamna mahakna haiba wafamda thajaragani haina nungaijaramme. Makhoina asumna sanalupa mayamdu irol nungdagi lokhatpa adudagi turelgi isingdu laikhom laina ngakta onkhre. Aduga mafam aduda saramba nga mayamdu kaiduna phanpha maikei salai khangdana songduna senakhre. Adubu khanghaude karisu itau tawdana thabal pharaba ahing ama oirambadu amuba nongi mapaina mafam adu pungmam mamsinba hauраklamme. Akanba nungsit makhoi tamna safu kanna humjilakhi. Mataw asida haujikta maithongda harau mathoi karamba maza ibungogi maithongdu akiba pakhatpatana pik thankhre. Khanghaude turelgi imaidu jara makhoigi leptagi hena wangkhalaklamme. Aduga isingi ithak aduna wang saukraba nupigi saban manba maong amada mamit aduna irang langba makhai makhoigi mamangda leplamme. Yamna ayakpa khonjel amada thamoi pendana hingsabi amagum lauraklamme. Aduga laisembada sauna yengduna turel sigi lanbu karigi nakhoina launanaba thaurang tawribano hairamme. Matang asida laisembana akiba maset amata yaudana asumna khumlaklamme. Lairembi masidi aikhoigi iralni. Nangi turelsi aigi lebak asida senbani. Aduna masi pumnamak aigi iral oifam thokpani. Aigi lebakta lairabadi aikhoigi ikhada laigadabani. Masida nahakna thingliba karigino. Mahaki usit thawaidaba wangang aduda lairembidu saubana mai haukhre. Aduna ayakpa khonjalda law khongladuna hairakhi. Iya aduk usit thawaidaba khanganido. Nakhoigi lebak asida aigi turel asimaktada thaina lai haktaktagi saknakhiba sari wasakpu
ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯐꯪꯗꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯃꯨ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯇꯩꯗ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯏꯀꯣꯟ ꯀꯣꯟꯅ ꯐꯪꯖꯕ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯏꯌꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯥꯔꯒꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎ ꯈꯣꯜꯇꯅ ꯅꯤꯜꯂꯒꯅꯤꯗꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯡꯖ ꯆꯥꯎꯖꯕ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕ ꯅꯪ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯆꯕ ꯅꯔꯝꯆꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯎꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯒꯅꯤꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯏꯊꯛ ꯏꯔꯩ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯨꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯈꯠꯂꯨꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯝꯅ ꯏꯔꯩꯗꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯂꯨꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯜꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯏꯀꯣꯟ ꯀꯣꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯄꯨꯅꯦꯝꯖꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯎꯠ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡꯃꯨꯠ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯒꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯨ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯦꯜꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯡꯖꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯖꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯉꯥ ꯖꯤꯕ ꯃꯈꯩꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯏꯀꯣꯟ ꯀꯣꯟꯅ ꯐꯪꯖꯕ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯏꯑꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯥꯔꯦ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯌꯥꯎꯅꯔꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎ ꯈꯣꯜꯇꯅ ꯄꯨꯡꯅꯤꯟ ꯅꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯄꯨ ꯍꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯛꯎ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯁꯨ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯃꯤꯠꯆꯥꯅꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯖꯔꯨꯕꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯎ ꯂꯣꯏꯆꯥꯎꯕ ꯍꯦꯜꯂꯒꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯨꯕꯅꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯇꯧꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯛꯆꯥꯎ ꯊꯦꯛꯄ ꯂꯝꯆꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤ ꯀꯣꯛꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯀꯌꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯀꯧꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯀꯣꯛꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕꯇ ꯈꯟꯖꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯝꯕ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯜꯂꯕ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯕ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯆꯤꯗꯥꯏꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯏꯔꯩ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯁꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯟꯖꯩ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ
nahaki asaubaduna mara lejadraba miyoi kayagi punsibu nahakna lobiri karisu khangjadraba angang kayabu nahakna layong khangduna nahanduna awasaina khanghalli makhoigi maral asibu karino ima layembi nahaki na saigol asida chawjarakpa nasa aikhoini nahaki ising asitabu thaksaraduna hingjarakpani nasa oiba aikhoina soikilan khiba ima layembi nahaki na phamda phiji pinana soknabasu nasani karisu khangjadabani khanduna ngakpi hudo ima hariba numit adugi numidang thengjelakpa matamda thombana ningaidana tumduna leiringai mahaki khomlen manglanda turel lairembi du laklamme mahakna tawkiba saptu kokchenabagi pambai ahum thokna takpirammi hariba pambai ahum asimak nakhoina mai pakna pangthoklawadi mahakna hariba pambai ahum asimak nakhoina mai pakna pangthoklawadi mahakna leibak asida tawkiba saptu masa matomta koksakhigani aduga hanagi matawgum leibaksi khunjaw leisauba harau tayamba leibak ama oigani haina takpirammi mathangi numit nong hek nganbaga thomba thinthadana sana konung karaklamme adubu mahakti lairaba ama oibana mallaba bijol nungsa marakta thabak wana subagi katheknaba maithongdu ururaga konunggi sana thongdu ngakliba lanmi singaduna mahakpu konungda changbagi ayaba piraklamde masidagi thombana laibak asida haujik tariba awabasi kokhannabagi wafam haiba laklibani hairuba matamda lanmi singaduna mangonda onsilaklaga noksin biraklamme tanja asida amaiba ahaldu mangonda kanagumba amana insilakpagumna sana thongda thoraklammi thombabu hek uba matamda mahaki thamoida awaba taribasi kokpa ngamlagani haibagi wakhal ama phauraklammi thinthaba tawdana thombabu konung manungda pusilaklammi aduga ningthauga unahalammi thombana ngarang mahaki manglanda lairembiduna taklamba thabak ahum pangthuknaba hairambadu ningthauda haiduna sengna khanghalammi adudi hayo lairembiduna habiramba lambi ahumdudi kari karino thombana khumme iningthau ahanbada maza ibungo leisembabu leibak praja miyam mamangda mahak masana tawjakhiba asoibasi aranbani masana maral yajare aduga leibak miyamda amuk hanna leibak asibu awaba tahananaba thabak tawjararoi haina masana yana sengdok hallo haiduna takpirammi aduga ani subadana maza ibungo leisembana turelgi irul nungdagi sana lupa lokhalakpa matamda yamna maru oraba sanagi nung amakhak mahakna puduna satkre haina takpirakhi hariba nungsi turelgi irul nungda amuk hanna thada halakpaga loinana mana tawkhiba aranba khongthangsi soikre haiduna masana ya jahallo haibirae aduga iningthau akonbagi asimadi khara luna thokadawri leibak asida leiriba mipum khudingmak wakhal pukning amadi mot amata oina tinaraga pukchel khoijel amadi asau masa khaihandana thak chap manana leihallu matamaduda miyam punna lairembi mahaki maphamda athen potkar ohaina takpirakhi wafam sitabada ahanbadadi leisembana yaninglamde mahakna tawriba thabaksi leibak prajagi khanduna khunjaw leisauna pananaba tawkhibani haina hairamme adubu mapabung ningthongna mahaki adugumba mangak maru sauba mataw aduna ngasi leibak asina awafamda taribani aduna nahakna nasagi naral sengna yajaraba matung miyamda lale haijagadabani hairamme leisemba wahai amata haide mahakna miyam mamangda lankhre haina haigadabasi mahak haiba ngamgadra ngamloidra khangti haina tapna amuk khumlaklamme magi mataw aduda thombana hairakhi maza ibungo thaina ipa ipusingna hainaba amasu leibani karigumba matamda nahakna tawkhiba asoiba aranbadu miyam mamangda soikhre lankhre haiduna ngakpinaba haijaba ngambase athoiba khwaidagi mathawna leibani hainaribani maza ibungogi asoiba khongthang amana nahaki nafamdagi thajaba mangkhraba leibak praja miyamgi mamangda nahaksi makhoi damak matik chap saraba maza ibungoni haibadu nahakna utpiyu mahaki wahai asida leisembasu wakhal munna khanduna kona thangdadi masada leiramba pongja saujaba pumnamak thadokduna leibak miyamgi yaifanabagi damak thabak pumnamak mahakna sem sare hairaklammi adugi sumathakta leibak praja miyamgi yaifanabagi damak mahaki thawaisi lairembi aduda katlo harabasu kacharagi hairammi
Asum tongna hairiba numit adumaktata Laibak Praja miyambu ningthongna pau thaduna konungda punna kaukhatlamme tilliba miyam aduna maza ibungo leisembabu uba matamda anauba asa amaga loinena makhoigi miluda pirangtana thumatpa makhai yengduna leinai laisembana mamitaki mapi tana miyam tanana ba haiduna lauraklamme aigi nusiraba Praja miyam pumnamak karam sauba ai mangaire haina satluba aigi phatraba khongthang amana naral karisu lejaba nakhoi mayambu aina ngasidi awafamda tahalle oirakliba tarakliba awa ana mayam asigi haurakphamdi ai hakni aduga aina ngasi miyam pumnamakta ikut lonaduna haijari aina tawkiba phatraba thabak adugidamak aibu amukta ngakpiyo haujikti aigi thawaisi thadoklabasu miyamgi ai phanabata ai hakna hotnaragani awaba asidagi ai hakna Laibak Praja miyambu kanba ngamdrabadi ai hak isamak thawai thajaduna sikragani asumna thamoi sengna haijaraba aduda Laibak Praja miyamnasu mahakpu ngakpirame masidagi amuk maza ibungo leisembabu amaiba ahal amadi thomba makhoi anina lusingladuna turel asauba tamna laklamme mafam adugi oiramliba phibamdu yamna soksillamle leisembana singnaba tawdana turelduda matomta kumtharaduna mahakna purakhiba sanagi nungdu irol nungda langthakre aduga amuksu mathamoi sengna lairembi aduda Laibak asibu kanbinaba haijaramme angakpagi matawni mahakna thamoi sengna masagi maral yajaba khaknatana Laibak miyambu kanbinaba haijaba aduda hu selaba ising oramba turelgi isingdu hanagum khudak aduda irang langthokre thawai panba jiba kaya ama senna songna sanaba hauраklamme irei kana selamba ithak ipom hauramba kaya adusu nemthakre aduga irol nungdudagi yaklaba khonjel amana masakti udana haiраklamme maza ibungo nahaki thamoi sengba matau aduda aigi saptu khara makhaidi koklabani adubu nakhoina pangthukadaba thabak ama watli hairiba thabaktu hek pangthokpa mitkup aduda Laibaksi pumnamak sapharagani asumna irol nungdagi lairembi aduna hairakpadu tabada Laibak miyam adu haraubana kham thengnakhre masidagi makhoi punna konungda amuk halaklamme numit adumati haukhre mathangi numita ningthawna thombada hairamme thomba ahumsuba aikhoina pangthukadoriba thabak asigi matangda aina samamnaba kaya ama leire nahakna khanglabadi hayo mato kamdawna thak manadabasing asibu manahangadoribana athoi ahen tanabagi wakhalon haibasidi taibang miyoiba aikhoida hanadagi adum sagonaduna laklaba wakhalonne masibu kamdawna aikhoina sap manana temkhaiba ngamne kari karamba upai sizinaduna aikhoina akonbagi thabak asibu pangthokpa ngamdoribano thombana khummi iningtho madugidamakta oiragadi karisu wabirugano Laibak Praja miyam asigi marakta nunga yaifana lan thum wata padana lairiba imung pumnamak makhoina awa ana taraba miyamda dan tawhansi aduga makhoi masel arai leita tanaduna hingminagadabani haiduna iningthaugi yathang amatang lauthokpiko aduga iningthau karamba mihok sauba haibadu thadokadabani haina haibiko thombana hariba wa adumak ningthauna pangthoklamme Laibak Praja miyamna makhoigi Laibaksi nunga yaibi marang kaina hanagum panjanaba haiduna wafamsi harauna yaramme thoidok hendokna lan thum wata padana leiraba makhoina lairaba imung kayada dan tawramme amaga pukning wakhal tinana thamoi sengna loinaramme asumna tawbadagidi haujikti Laibak Praja miyam pumnamak honaduna lairembi aduda athenpot kanana ba haiduna sem saba haukre yaifaraba numit yaifaraba pungja amada turel tamna athenpot puduna laklamme aduga lairembi aduda kacharamme makhoi punna thawnijaramme Laibak miyamgi mataw aduda penbiraba lairembi aduna irol nungdagi phawgalaktuna mahakna tawkhiba saptu kokpire hanagumna nunga yaibi marang kaina panba wata padaba ingna tapna harau tayabna panba Laibak ama oijaro haiduna bor pibiramme masiga loinena lairembiduna thombada amuk onsinduna mahakna Laibak miyamgi wajabadu ubada mahaki matingdagi Laibak asina ngasidi nungaina amuk panba ngamgadoribani haina hairamme masida natana lairembiduna thombada nahakna niningba bor amani jau haina hairamme thombana sanalupa lanthum amata niruba tawdana matam supada makhoigi Laibak asina
nunga yaifana adumak panbang amhanbiyu haina haijarame. Lairembi adunasu lepnamak phangjaro hairamduna irol nungda adumak lupthakre. Ningthau angam athau amadi laibak praja miyam pumnamak thombaki matau aduda aduki matik penarame. Ningthongna numit adudagi thombabu mahaki asanba manai hapirame. Aduga maza ibungo lesembagi sanaba marup ama oikiduna makhoi punna nunga yaifana hingminakhe. Haujik amuk taminarasi Phunga Wari asengba bhakta. Matamamada Sri Vishnu Narayana Narada Munida asengba bhakta ama thiruso hairame. Maduda Narada Munina asengba bhakta amagi gunsingdu kari no haina Sri Vishnu Narayana hangjarame. Madugi paukum moina Sri Vishnu Narayana hairame. Asengba bhakta ama haibadudi mahaki thamoidu sengadabani masagi oijaba thiroidabani aduga mahakna isorgi minglenbu matam pumbada songadabani. Mahak masamakpu taibangi thaudoksingda singsinduna yahonkiba tarabasu mahaki pukningdu isorda lengdana thamgadabani. Adudagi Narada Munina hairaki Swami nanai ahakna ibungo nahaki minglenbu thawai yauna matam pumnamakta phibam pumnamakta sonjai ibungo nahakpu ningsingdaba mitkup ama phawba yaujade. Aingondagi hena sengba athoiba bhakta amabu lairigadrane. Mahak masamakpu khwaidagi sengba bhakta amani haina khanjaba haibasi ai mangaire haibagi wakhalgi khudam amani. Narada Munidu mahakna khwaidagi hena asengba athoiba bhakta amani haibagi wakhalgi khudam amani. Narada Munidu mahakna khwaidagi hena sengba athoiba bhakta amani haibagi wakhalda napal karamme. Sri Vishnu Narayana hairaki Narada nahakumba bhakta yamna lay. Nahakna makhoidu mafam khudingmakta phangani. Adubu makhoido asengba bhakta singdi natte. Asengba bhakta di nahaki wakhalda wahida amadi thabakta asengba bhakta amani haiba phungdokadabani. Sasilliba sinjakna chakhauda tumlaga nahaki haksang kayat pumnamakta makhoigi darkar oiba singdu pibagumna isorgi minglenbu nahaki thamoinungda pik thana hanjillabadi madugi mahidu aikhoigi mitta nakongda layengda khutsa khongna singba sangdoklakani. Isorgi minglen sonbagi asengba pholna aikhoigi mit singda yorakpa matamda isorbu uba phanglakani. Adum haina tawraga aikhoina dharmagi asengba wa nganglakani. Aikhoigi khutsingna poina senba thabak tawrakani. Aduga aikhoigi khongsing asina asengba laifamsingda chalakani. Matau asum tawduna bhakta amana poina senba thabak tawraklaga mahaki haksang kayat khudingmak sengdoklakadawribani. Narada Munina adugumba asengba bhakta ama malem akoiba asida thiba hauraklamme. Adubu mahaki napalna maram oiduna kanamatabu mahak masamaktagi henba bhakta amani haina laukhide. Mahakna asum halakpa matamda umang amada chawkhattaba upajatigi nupa ama uramme. Mahakna upambi amagi makhada phamduna isorgi minglen sonduna leiramme. Madugi matungda mahakna makhutta asauba thangsang ama puraga chatlamme. Narada Munina yamna khangningba amaga loinana hanglamme. Mahasoy adombu kanano haiba aihakna khangjaba yagadra. Mahakna khumlakhi Mahasoy aihak sadanba nupa amani aduga isorbusu yamna thawai yauna ningjaba bhakta amani. Maduda Narada Munina hanglamme. Adomna bhakta ama oiraga karigi nakhutta asauba thangsang ama puraga chatlibano. Sadanba nupa aduna paukhum piraklamme. Mahasoy aina mi mari khak hatpa pame. Ahanba misak aduna Draupadi ni. Paukhum du tarwada Narada Munina ngakna hanglamme. Draupadi na Bhagavan Sri Krishna gi minglenbu tattana soli haibasi nahak khangdabra. Draupadi gi bhakti amasung kathokpa asida Bhagavan Sri Krishna na yamna penjaki. Draupadi gi seliba phidu ningthau mayam gi sabha mayaida munduna thokhange tawba matamda Sri Bhagavan Krishna na ngamkhai letana sanglaba sari ama Draupadi da bibiduna mabu kanbiki. Karigino nahakna adugumba bhakta amabu hatpa pamlibadi. Sadanba nupaduna khumlamme. Draupadi bu bhakta amani haibada singnaningai leite. Adubu mahakna aigi Bhagavan Sri Krishna bu luk haringai matamda khudakta kauki. Aihaki prabhuna mahakna hagadaba pumnamak hundoklamlaga
ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯗ꯭ꯔꯧꯄꯗꯤꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯈꯤꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯗ꯭ꯔꯧꯄꯗꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯥꯔꯗ ꯃꯨꯅꯤꯅ ꯁꯗꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯗꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯄ꯭ꯔꯍ꯭ꯂꯥꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯏꯇꯠ ꯇꯠꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯤ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯐꯪꯍꯟꯗꯦ ꯄ꯭ꯔꯍ꯭ꯂꯥꯗꯕꯨ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯅꯦꯠꯊꯠꯂꯒꯗꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯁꯥꯃꯛꯇꯗ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯅꯦꯠꯍꯟꯈꯤ ꯄ꯭ꯔꯍ꯭ꯂꯥꯗꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯄ꯭ꯔꯍ꯭ꯂꯥꯗꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯔꯥꯅꯤ ꯃꯤꯔꯥꯅ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯕ ꯈꯤꯕꯤꯛꯇ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯄꯨꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯚꯒꯋꯥꯟꯕꯨ ꯋꯥꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯅꯥꯔꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯗꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯥꯔꯗ ꯀꯧꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯕꯤꯁꯅꯨ ꯅꯥꯔꯥꯌꯟꯒꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯇꯠꯇꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯇꯥꯟꯕ ꯚꯛꯇ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯚꯛꯇꯤ ꯆꯦꯟꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯥꯔꯗ ꯃꯨꯅꯤꯗꯨ ꯈꯪꯀꯤ ꯀꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯔꯣꯠ ꯈꯣꯏꯗꯥꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯝꯕꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯕ ꯄꯥꯝꯈꯤꯔꯝꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ శ్రీ ꯕꯤꯁꯅꯨ ꯅꯥꯔꯥꯌꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯇꯠꯇꯅ ꯁꯣꯟꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯋꯥꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯈꯪꯖꯔꯦ శ్రీ ꯕꯤꯁꯅꯨ ꯅꯥꯔꯥꯌꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯅꯥꯔꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯚꯛꯇ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯚꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯥꯔꯗ ꯃꯨꯅꯤꯕꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯥꯔꯗ ꯃꯨꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯄꯜꯁꯤ ꯊꯨꯗꯦꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯤꯂꯥ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯈꯪꯖꯔꯦ